Agartala Krishnanagar ST Corporation to Pragati thangmani lahar Meher Kalibari road o thangnai horo siniya nukya borok rok bai nok tala khakrwi kwlang thangjago hwnwi je koktwma kasamani o patima thaio thang soikha MLA Biswajit Koloi, MDC Suraj Debbarma. Aro thangwi je rok nok bisingo tala khakrupjak borok bai koklam salaikha, sawi mankha. A bara nogo tongo Takarjolani Arun Debbarma. Arun Debbarma agi BJP khlaio, tabuk hwnkhe Tipra Motha bo join khlaijak, saka MLA Biswajit Koloi. Je borok rok tala khakrubwi kwlang thangkha, borok sinijak hwnwi saka MLA Biswajit Koloi. Arun Takarjola amchaini salnwi swkangno BJP yakarwi Tipra Motha bo join khlaikha. MLA Biswajit Koloi saka, o patimungno kitingwi police no koktwma horjakha, police phaimani yagulono tala swbai sukrupjaknai. Bo saka, miyani simi tabuk jora nokni ma ongkhorya, o patimungo kwrak action nanani saka MLA Biswajit Koloi. Actually, mo Agartala, Meher Kalibari Road, nearby Lake Chumni o. Oro chini takhuk Arun ni bihik song bara tong phaimani. Hingke miya horni, horo phaiwi, oro sinijak borok ni sao borok. Abo borok se khe bumung rok. Oro phaiwi borok tala riwi kwlang thangkha. Sudu tala simi ya. 2 din romwi borok oro phaiwi gate lathri phaio. Borok oro phaiwi harassment khai phaio. Actual khe gotona hwnkha hwnkhe chini takhuk Arun hwnkhe age BJP khaimani tabuk Tipra Motha join khai. Omoni bagwi tini chwng orono saimano je kok sanai bisingtwi o chini je Jompuijolani BJP khainai rok oro phaiwi borokno phaiwi lathi usta riwi mani khulok manjakliya, hwnkhe borokno tala di kwlang thangkha. Borok miya horni simi tabuk prai 12:30 baji tongo, tabuk doro dor khulokjakya kho tala rijak. Tabuk police no ringkha chwng, police no ringmani yagulo borokno tala swbainani bagwi kok salai tongo. Chwng borokno recover khaima hwnkhe norok bai norok bo kok salaina di kisa borok bai tamo tamo gotona wngkha. Emno sondeho rok to tong. Obosoi sondeho tongo, chwng phone bai kok saka, borokno chwng thano FIR khainai borokni mungwi. Karon borokno saimano je sabo tala khai paikha, Arun bai sabo tong, Arun ni takhuk Arun wngkhe 2 din swkang chini Motha o join khaimani ta. Takarjolani. Hambai. আচ্ছা দাদা, আপনার বাড়ি কি এখানেই? এটাই আমার বাড়ি। এখানে কি হয়েছিল যে ঘর টর তালা মালা? কালকে প্রায় 11:30টা বাজে সকাল, চার পাঁচজন তারা ট্রাইবেল লোকই দরজা নক করতেছে, কলিং বাজাইতেছে। তারা দরজা খুলে না, অনেক দরজার মতো মারতেছে, শব্দ করতেছে। বলে, আমি জিজ্ঞাসা করলাম, "দাদা, কি হয়েছে?" কয়, "তারা লক খুলে না কি লিগে।" আমি কই, "মা, তারা লক খুলে না কি লিগে, এটা তারার ব্যাপার।" আমি কই, "আপনারা কি লিগে আইছেন?" কয়, "আমরা টাকা পাই।" আমি কই, "কত টাকা পান?" কয়, "45 লাখ টাকা।" গেল গা, আমি কাজে বেরিয়ে গেছি গিয়া। আমি আইছি 2টা 2:30টার সময়, এদিকে তারা বই রয়েছে এই জায়গাতে। আমি জিজ্ঞেস করলাম, "আপনারা অনেক গেছেন না?" কয়, "না।" তারপর কইয়া কাজ সেরে আমি আবার গেছি দুর্গা চৌমুহনী। এবার সে আমার দোকানটা খুলি 2টার সময়, প্রায় 3টা 3টা বাজে মিসেসে বই দিয়ে গেছে আর কি। ভদ্রলোক মনে হয় বাজার থেকে গিয়ে তালা কিনে এনে তালা মারছে। আইনা সে তালা মেরে যাওয়ার সময় মিসেসে বলছে, কয়, "দিদি, আমার ফোন নাম্বারটা রাখেন, তারা ফোন টোন করলে আমার ফোন করতে কইেন।" মিসেস কইছে, "আমি রাখতাম না নাম্বার টাম্বার, আপনি নিজে আইয়েন।" জাস্ট এতটুকুই। এমনি মানে তালা যেন দিছে, কারেন্ট হয়ে টাকা পায়। কইছে 45 টাকা পায়। এদিকে তারা তালা দিয়ে গেছে। 45 lakhs। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862 982821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.